Ua txiv yam puas muaj tiav nrad los? Tswb tus nyob pem, tswb tus nyob sawv. Ib tug zaum huab. Zaum ti me ntxawm, txav ti me ntxawm, txav ti me ntxawm. Txav ti. Kuv paub tas peb daim no muaj ib tug nroo tshab tas las. Tau thib ib las mej tsi sab khuab sab. Kuv pum nws phab tav nroo tshab tas las, tau thib ib las ces tib yam las. Peb zaum txog peb muaj tes. Thaum no peb pub rau mej txhua tus tsam thwj nws muaj. Peb kev zam sab hnub no xaus li no, kuv tseem yuav cia sab tas lwm xyoo, peb sawv daws tseem yuav tuaj sub ntsub, peb tseem yuav npaj tau tej cov tshaj hnub no lawm.